¿Sabías que podrías estar dañando tus dientes mientras duermes? Eso se llama bruxismo y ocurre cuando aprietas o rechinan los dientes sin darte cuenta. Podrías despertarte con dolor de mandíbula, dientes desgastados o incluso dolor de cabeza. El estrés y la ansiedad son grandes responsables, pero también podrían ser genéticos y otros factores como ciertos medicamentos. Pero no te preocupes, el bruxismo tiene solución. Puedes usar protectores dentales dependiendo del caso y la ortodoncia, que corrige la alineación para reducir la presión.